Heil og sæl og verið velkomin í föstudagsþáttinn sem við tökum upp að þessu sinni hérna á Sauðárkróki, nánar tiltekið á veitingastaðnum Drangey. Í dag ætlum við að fjalla ýmislegt sem að vera í Skagafirði helgina enda fjölmargt í boði. Við ætlum að tala landsbankamóti sem verður haldið hér á Sauðárkróki helgina plus 50 landsmóti sem verður haldið á Blönduósi, landsmót FI 50 ára og eldri. Til líka forvitnast tónlistarhátíð sem verður hérna á laugardagskvöldið, heitir Drangey og Lummudaga sem eru eða bara byrjuði líka í fimmtudag. En við ætlum að byrja hins vegar að tala bara almennt Lummudaga og Sauðárkrók og Skaga fyrir það bara allt að gerast hjá okkur konur. Já. Þetta svona stór helgi hérna á Sauðárkróki? Já, þetta svona verða ein stærsta helgin í sumar. Það náttúrulega byrjaði með landsbankamótinu upphaflega og svo komu Lummudagar með þar og svo hefur þetta svona verið að vefja svolítið utan á sig. En þetta sem sagt ungar stúlkur sem eru að keppa hérna helgin, það var alltaf króksmóti, var ekki strákamóti alltaf? Króksmóti í ágúst, það verður sem sagt fyrsta helgin eftir verslunarhelgi. En ég frétti núna að stelpumóti hefði bara gjörsamlega sprengt utan á sig. Já, þetta stærsta stelpumóti sem hefur verið núna. Magnað. En Lummudagar, fræðumst aðeins Lummudagar, hvað það fyrirbæri það nú? Lummudagar svona bæjarhátíðin okkar hérna og að lítið í svona ekki hérna, fyrir fólki sem að býr hér á svæðinu. Við skreytum götunar okkar og hverfinn og við hérna, förum í lummukeppni og í gær var náttúrulega setningarathöfnin og þar hérna, var blaggmót og fengum fiskisúpu og voða gaman og svo heldur bara stuðið áfram í dag og morgun verður svona lummukeppni meðal annars. Mm-hmm. Og lummukeppni, ertu góð í lummugerð? Ég ekki svo besta, Nei. En það jafnilega maður reyna að betra bæta uppskriftinu að taka þátt, sko. En af hverju lummur? Eru þið eitthvað sérstætt lummufólk hérna á Skagafirði? Ég bara veit nú ekki alveg nákvæmlega hvernig þetta kom Nei, til. En ég, já, ég kann það ekki heldur. Nei. En það var sem sagt lummukeppni. Já. Það byrjaði eitthvað í kringum það. Já, sínum tíma. Undið upp á sig, svo. Já. Já. Og síðan þetta eiginlega bara orðið bæjar, hátíð. Já. En svona almennt, hvað að frétta af ykkur hérna á Króknum í sumar? Hvað ég heyri hérna, ég búin að vera að tala við eigendur hótel og gistheimila, það sé nóg að gera og mikil nýting á gistirýmum. Er eitthvað að breytast í þessu hérna? Ég kann nú kannski ekki einhverja einfalta skýring á því, en við höfum auðvitað var við að það að aukast í okkur ferðamannaströmmurinn og við höfum auðvitað svolítið verið að vinna í því með nýri vefsíðu og við fundum náttúrulega okkar mæling á ferðamannaströmm hjá sveitafélaginu glömbar. Já. Og það auðvitað mældum við gríðarlega aukningu eins og búið að vera núna 2012, 13 og 14, alltaf aukning á hverju ári. Mm-hmm. Og maður finnur svona meira og maður heyrir á svona veitingasölum og hótelunum að það sé meiri og svo kom nú frá, var ekki ferðamálastofa sem að sendur okkur fjölda gistinóta. Mm-hmm. Með Hagstofan. Með Hagstofan, já. Og það er aukning. Þannig að það þó við vildum auðvitað vera meira taka það meiri þátt í ferðamálastofunum, þá þetta samt aukast. En við heyrum það einmitt að fólk út á landi, það alveg tilbúið að taka á móti eitthvað af þessi ferðamönnum sem eru á Suðvesturhorninu. Já, já, já. Og við erum miklir áhugamenn beint flug inn á Norðurland. Mm-hmm. Og hefðu vilja sjá það gerast. Nákvæmlega. Laufey hefur aðeins svona. Hluta því að taka á móti öllu þessu fólki sem kemur til landsins. Það búið að vera mikið aukning ferðamannastraums bara inn í landi almennt. En það hefur kannski ekki alveg svona skila sér nógu mikið hingað norður. En hérna við vonum að þessi þróun bara heldi áfram þessi jákvæða þróun. Geta eitthvað neina ekki ímynda mér annað en þá væru bara allir óskaplega sáttir við það. Fólk á Suðvesturhorninu fara að finna fyrir átroðningnum og orða svona meira. Já, þetta svona farið að taka í rútur og ferðamenn onni ferðamenn og meðan að fólk út á landi alveg bara tilbúið með góða aðstöðu til þessa. Hér ekki full nýting sem þetta alveg á ársbasis þó að nýtingin yfir sumarisjóri mjög góð sko. Mm. Þannig þá getum við alltaf tekið á móti fleirum og allir alltaf velkomnir í Skagafirði. Nákvæmlega. En segjum við meira frá aðeins dagskráni ef við tökum til dæmis bara laugardaginn. Já, við ætlum að vera með til dæmis götumarkað á laugardaginn. Það verður hérna sett götumarkað hérna niður í miðbæ frá 2 til 6. Þar verður handverksfólk með bása og með borð sem að setur út og er að selja og verður svona skemmtileg svona karnívalstemning í bænum.
það er trúður eða svona fjöllistamaður hérna breskur strákur sem heitir Wally eða kalla sig Wally hann hérna með þeim í Sirkus Íslands Er algjör snillingur? Algjör snillingur, hann eftir að koma og vera skemmt okkur hann á laugardeginum líka á meðan að götumarkaðurinn Svo verður náttúrulega paintball og leysertag og alls konar og í dag verður líka hérna þess að alltaf þegar loftbolta að vera með hérna keppni Þannig að krakkarnir geta farið í kúlurnar, það alltaf rosa vinsælt. Takiði þátt í þessu? Hvað ætlar sveitarstjórinn til dæmis að gera á laumandugum? Heyrðu, sveitarstjórinn ætlar að aðstoða við Landsbankamót. Já. Og reyna að taka þátt í þessum viðbrugðum. Já. Ég mjög spennt yfir hérna, kynningunni á lifandi landslagi sem á að vera á föstudagskvöldi. Og ég líka spennt yfir það var hljómsveit sem spilar á föstudagskvöldi sem í kvöld. Já. Það þeir kalla sig Villtir Svanir og Tóa. Þeir eru svona hérna hafa verið árlegt eða annaðhvert ár með tónleika í Bifröst hérna í bænum. Og þetta árið sem sagt þema hérna Led Zeppelin hjá þeim. Þannig að hérna þetta svona Já, bara skemmtileg stemning og hérna hljómsveitameðlimir koma sumir erlendis frá. Hérna svona brottfluttir sem hafa verið hérna í hljómsveitarbraski undanfarið eða árum áður segi. Þannig að þetta verður bara gaman, þetta svona eins og opin hljómsveitaræðing og bara stuð og gaman og held ég hérna, já, mjög skemmtilegt fyrir alla. Mjög gaman líka að það koma, bæði eru í hljómsveitinni brottfluttir sem eru að koma heim og sjá fólkið. Gaman að hitta þá. Það ekki einn af sjarminn við sumartíman? Ég finn það nú, maður hefur náttúrulega tengsli í minni bæjarfélagi og Akureyri líka, það koma svo margir heim eitthvað einn svona, maður hittir fólk sem maður hefur ekki séð nema bara á internetinu í fjölmörg ár. Það ekki sama hér? Jú, það er svona partur af þessu kvöldi, það gaman að sjá og hitta fólk sem maður jafnvel ekki séð lengi. Upplifa að fólk haldi tengslin við Skagafjörðin og Sauðárkrókur. Já, ég held að brottfluttum þykja alltaf vænt fjörðin sinn og svo auðvitað eru margir sem eiga ennþá rætur, jafnvel foreldra eða sískinni eða svona sem eru farnir. Er eitthvað orðið það að fólk eigi svona hús hér eins og hefur gerst á sumum sveitarfélögum? Það nú eitthvað, þann reyndir ekki mikið. Hofsós er meira svoleiðis staður. Já. Hjá okkur, sem sagt, hérna út á austan, svona þéttbýli. Þar meira að fólk á hús og vitjar æskustöðana. Nákvæmlega. Já. En það væntanlega hægt að fá allar upplýsingar lummudaga. Allar upplýsingar á Facebook síðu lummudaga og í bæjarblaðin okkar sjónhóðinu. Og já, mitt, hérna á netinu. Þannig að það hægt að leita sig allar upplýsingar þar. Nákvæmlega. Og festivalu og allt á Facebook. Já, svo náttúrulega drangaði festival sem að enginn má láta fram þess að fara á laugardagskvöldi. Eitt sem við langar að spyrja að lokum, ef að það að koma ferðamenn hérna, innlendir ferðamenn eða erlendir og þeim langar að gera eitthvað svona pínu óvenjulegt, eitthvað sem að þeir kannski láta sér ekki detta í hug og kannski þarf ekki að kosta nýtt óbáslega mikið. Hvað myndið þið ráðleggja fólki að gera hér? Það náttúrulega dásanlega að þú ert með börn að labba hérna upp söðurgilið upp í Litlaskó. Það svona... pínu falið útvistasvæði sem að við erum svona vinna í að gera meira áberandi. Bak við hóteli. Já, það hérna upp allt gilið, það eru göngustígar og leiktaki og við svona viljum efla og gera meira og meiri leiktaki og auglýsa betur. Nákvæmlega, það svona verið að vinna í því. Fyrstagróðri og lokun ofta þegar skarðagólan reis. Já. Og ef að fólk veit ekki hvað er það allan að getur að farað upp á hótelinu. Já. Stóra appisinugula og ætti að labba þar upp með ánum. Svo eru þetta, þó þú farir ekki út í Drangey, þá eru þetta mjög gaman að keyra út í Reyki og fáðu kaffi á kaffihúsinu og lefa krökkunum að sulla í lauginni og svona. Já, og fara út í Glerhallavík. Já. Nákvæmlega. Það er æðislegt svæði. Svo mikið af gönguleiðum, fólk sem vill ganga, það mikið af gönguleiðum hérna í nágrenninu og... Svo líka bara banki heimamenn. Það hefur reynst manni ágætlega að segja bara hvað getum maður gert hérna? Já. Fólk veit einhvern veginn stundum meira heldur en allt sem við getum fengið á. Já, ég held að skaffinningar séu yfir höfu bara mjög svona jákvæðir og taka svoleiðis erindum fagnandi. Já, það held ég. Ég held að það sé alveg öruggt. Takk fyrir komuna í þáttinn og bara góða skemmtun um helgina. Takk fyrir. Og við ætlum að halda áfram í föstudagsþættinum eftir augnablik.